Donc, hey tout le monde, là je suis dans mon lit, mais la vidéo n'a pas duré très longtemps. Je voulais juste vous dire, j'ai fait du slime. Attention, ça va me lâcher. Voilà, donc c'était facile à faire quand on a les bons produits. Donc moi je l'ai fait avec de la colle liquide de chez Esquisse. De la colle liquide de chez Esquisse. Et de la lessive extra totale et du colorant alimentaire et des paillettes rose doré et argentées et un petit peu de bleu. Voilà, bye.